percobaan mesin peras jeruk pesanan dari BLPP Lampung, kapasitas 250 sampai 350 kg per jam. Yuk masuk. Ini tanpa di wis suntuk kerotok. Sip. Sip. Oke ya. Ampasnya penuh, tetap ampas. Ini ada pipa output ya, output ini tetap dari sini ada sisa air yang keluar, nanti outputnya ini dikasih selang ditampung lagi. Ini udah rasanya udah maksimal, udah nggak keluar air lagi. Baik, terima kasih. Nyobain sedikit.